aboroni bisingo kabang ma sabjak tongmani bangai tei watuini bangaibo tinini o salo sung kotor khlaigi je o salno observe khaigi sini kabang ma violation no tigi kok sanani khorangti sanani tongmani obno sung tinini salno tinini jorago o salno narak malia abni bagai puilana sung joto lukurogno tinini o salni sobani sibai tei prahani prasaroni khorang kaplai te violation khajak mani salno sung tinini salo khorang tisawui sung joto palbak saknai kuthumaya phanu tinini salni juda salo sung o salno saklainya bagai tini sung oro masokha nikabni bagai 10 December no sung tinini salo no o salno sung loknani tongmani te o khorang no sung tinini bisingo no sung joto ni selek kaplai ke sanani tongmani phiaba tinini o salno sung tinino karui 16 December 16 तारिख December sung lately sung baksa advance program khaigu baksa ba ठीक टाइम मन खलाइगु baksa ba lately ma khlaimani tongo nake ठीक अब हाइकने sung advance Christmas ro gwa shushu khaigu lately amoro bu ma khai program bu ma khaigu अब हाइकने ताक्लाई नि जरागो TPF नि सोबा बतां थाखलाई ang tongmani bai belai kene sung Delhi ni miya horos sokhaiba me ha miya phone sokhaibi ma hai anong belai kene time taiting thangmani bagai sung sini tini ni salno sung himerais leno kaham khlai yasagai mansuk dia jorani bisingo abani bagai late list sung abno kaham khe o salno observe khlai nai 16 December boni bagai joto lukorong no kobago 16 December hatei dokhona hamjagai tonai oti prahani joto luku oro political non political joto organization sung kobago o salo sung o hawo 72 years sung bus violation khaijaka besok torture khaijaka besok murder khaijaka besok injustice khaijaka tak jaratai besok justice mayangka te tabok jaratai besok jaratai sini case pending otong tabok jaratai bo borok ni case bo botai jaga otong aborok bebak sung jesek mansa collect khainai o 16 sakang te abono sung khorangti sanai te o record no sung National International Human Rights Commission sung raharnai te abo India government no bo aboni justice ni bangai sung krak lagi abono sung soba khlaijaknai abni bagane o salo jo tonono je victims ni family o hawa asaigi sung sak bai thangni hawo theiweibo butharjagaibo rape khaijagaibo fact incident accidents na jagaibo postmortem record hamya sijagaibo sung mungsa je justice mayang tomani aborongni bebak record file adino sung saklai jaknai tei boni bagai jotono kobogo je sini o hati prahani ti prasa nirok je dukhoi main tongnai tabok jorati nirok ni mungsa bijakring tongnai nirok ni kothoma kebai ke thang torogani nangnai nirok soito saki roma baisi ni kusung future bosong roni safe security granting nai abne bagai je nukhung dukhoma ja birman maja bijak nukhung rono sung kobogo 16 ni sakang nirok ni joto data no sung kisar jadi sung abono national international joto jaga wono sung abono highlight khainai te aboni justice ni bangai sung soba thakta yaklai buskango te bakra ketlang nai abni bagai no ojora no sung tini te kisa jora ko mana rakha boni bagai ni sung tini puila no saklai ge tini ni human rights day ni salo joto te prahani te prasarok no kha khama maya for tani khange sung sarganangai human rights no security grant irana ni bangai se osal saklai jaga phiaba tabok bo ti prahani ti prasaro kaisa rights besung entertain ma khaya kho kaisa rights besung enjoy ma khaya kho abni bagni jen how to political rights economy rights social cultural rights debat na sung kamakha abono tak te waise revive khanya ni bangai abono te waise achievement khanya ni bangai soba sung tabok sengai tong taboni young star ni ngai TPF people's from 2014 ni simi je continuously soba khai tongani nironi hamari bai nironi hamjakma bai nironi soba subai te hasala tongui diai tongai te o hama te osung sana sanam naisa tak naisa isor ni hamari bai TPF ti bubuskango krak te kotor chobat lang nai te apply khainai abani nahar mungbaine abani kobong mungbaine tinini saklaimang buskane 16 December lately observe khaijaknai human rights day organized by Tripura People's Front all are invited jotore invited individual thing social organization thing all political party jotole sing invite khlai narugo eke te kaisa arani loge no tini hambai paiflai amarugo thangnai sing Delhi go jokon sung Delhi movement ni bagai thangai tongo jokon flight kasaga apna se ang news no goje khorok nei sini tsr butharjak mani abono flight jokon kasaka nu khamatra na sung tamhos nei belai kene sok nangkha asomsa Delhi go thangai kok masab laikha tei ni dini bisingo no sung press meet khai nirona Delhi to to ni kisa ma saur kairang ma khai horkha loge no sung salsani ulo no sung
सारा त्रिपुरा स्ट्राइक मा कल मा खालेखा तानि खांखै जों जेफ्रो सिनि ओइनै खाइजागा आफ्रो सिनि प्रतिबाद बासामा दंनाय आनि नबो सिको हाबना फाइखांखा आं जेसो खरक साफानो नक फाङै दंथों आं सिकोखनि मा अक्सिगनै आबो आनि डिउटी sikok bo busuk fan ganang busuk fan kare abone kirinani kokya abone siring tongnani kokya nok phang khang khang ke sikok khunei nung awas mati sanai te sikok mar khlainai protibad basa mato bunai oinai ni protibad abone basano tipra tpf nenge all tipra strike call khaijaka joto hani lukurogno tini belai kena hambai te sobani sibai maya far o hawa asuk ken injustice khaja tongmani sini borok bro niro kaboni kha nangmani tei kha yokmani tei niro ni kha dungui tongmani abo job tono focus no kha asalno kaham kreng khlai sing job tono obonno support khaika tei obon fully success sonoi mana sing sini bokha khamani जों जे फकास खाइमाने तै जों चिनि इनजास्टिस खाइजा तंमाने जे खा दुमाने आबनो जों बन सक्सेसफुल नि बिसिंति जों फनोखा अ बन खायै सक्सेस जों चिनि जस्टिस मा हाया किन्तु जों प्रतिबाद भाषा जों खरां कप्लाइ के तिसागै मानखा अबनि लगे लगे चिनि गोबां मा खाइथाय दंखो चिनि अबनि लगे गोबां मा खाइथाय दंखो जेफ्रो जों खरां तिसावानि नांगो जेफ्रो जों कलमरावानि नांगो जेफ्रो जों प्रतिबाद आन्दोलन खाइनानि नांगो जों आबनो मा खाइनाय abani bagina TPF continually sing khai tongo te khai thangnai te victim sinnu khungrok jodi singno subake victim nisnu khungrok jodi justice manani bagai borni khaos rangma tongke victim sinnu khungrok legal side digi kolom ni side digi je fa side digi sini jodi ne nirok subasu manani musugui tongke kabangma sing sini homa yangmago nuhorma yangmago nirok bai sing communication kring mano nironi tamhai kothma sijak yangi mano nironi kothma record kring mano kiaba o media ni bisingti ang sanai joto sini o media ni bisingti nirok no ang saklai jaga nirok TPF bai juga ju khaigi nirok ni joto data no nirok rajadi itihas record khaine o hawa sing jesu injustice mani kaisa phana sing abor yakaria sini hani kothma no sing kathang laibu ma sei kalangnai o kathang laibu mani sini kusung gosong no kaplai khaine abde bagai nirok joto no kha kasang bai kha kotor khlaigi do phani sobago nirok joto no pal baksa khorang tisanai pal baksa phandona yang khakau te kaisa sanani musugu TPF ni movement Delhi go sungje tamne protest gathering je khaimani nirok nukhna kisa masa sini media ni bisingti sing kabangma media coverage khali mania tani khaka media ro bai sing belake communication tam hosnai tai tung lai thangkha abane bagai media ro kabangma thangi sogui mania sing bahai ni media ro jorani bisingti information ro mania abane bagai media ro kabang coverage khaimani bisingti fa nani ro nukhna kisa masa ni bisingti fa media ni bisingti nirok nukha Delhi go je sing demonstration khaimani te protest rally khaimani tani bagai ti prahawo injustice gudukma je rong moi tongmani abani sing justice naigo te tirpra go dakti ne NRC implement thung राष्ट्रपति शासन जारी रगोई NRC update खाइगई legal citizen genuine citizen no तुयुई ओ त्रिपुरा हानि rule and regulation चालक जाना थुं अने सिंग जे deputation दै तंगमनि ते जे बरक रक ओ त्रिपुरा हावो culprit सामु खाइ तंनाय रो बरंना exemplary punishment ते बरंना फांसी order होया साकसरातै TPF नि सभा खरां थाग्या tei oba haikera zaya sakjarati o tirpra hawo tei jing tongkosang phaya abni bagina tipra hani tipra saro tongkosong khakosong borok phiaba tini bangladesh intruders ni tongmungno srungai borok bai tongte borok kabang ma borni culture srungkha walai nani bulaiwani sakbai sak simin nok ni khai tamo ho tokla ho phathake tamo ho homandi sahai sini borok rok rastiti ni professional klai podre pot tabo sini borok lama korobitu abono TPF phirogoi tabunai o hawo injustice by tipra sano satoka justice by sing abono borok ni security set tabunai borok illegally babe sengor ni was set satok jaka sing legally bono mesem nai abni bagine tipra hani tipra sa do farok kabang mata mu khasia ko tongko lam korojak tongko TPF ni samungno te TPF ni sobano kabang ma borok ni yasak maya tongko babusia tongko abni bagine rokno bo barbar sajaga omati hai tamhonai kaham ke busigei taboni 2021 taboni 21 wo jotono kaham khlaigi the one of the te kaham khlaigi ni rok sak bai thangno capability the capacity bilab khlaigi sangsani buskango sugya sia butua te prasarok tanuk jakthung abni bagine joto rajniti leader phangthung joto rajniti follower phangthung joto organization phangthung joto no angkobogo o triprahani maturity organization maturity leadership maturity public supporter create jeng ma khainai sing sini dofano rajniti ni bebsani professional dofano kabang masung
oroi poroi sinam kha bulai thani walai thani toklai thani simi encourage rokha kintu soi sui dofani tahos nei sukjak boroketi salayoni sing belai khene kebel nukjagi tung abni bagine sini sra yang gastar rokno lama korea tiklai ha tei dofani bagai soi kaham ke jasai khegi samung khayeni te suklai nani abni bagai sing job tono no kobok jagu te kaisa ni rono sanani musungmani ke hai tini ni salo belai khene khaksang ma sal te tahone khaduma busal tini ni salo punjab ni amritsar tabok program solai tungo aro 5 nationalities aro jagao tabok meeting tongo a jagao bo tripura ni kaisa aro nigo participant khai tungo tini aro nigo TPF ningai be leadership aro participant khai tungo aro 5 nationalities attend khai tungo je hawo sini asaima hawo Indian hawo asai ge jani state bahai ke beseng sini rights violation khai jatong human rights violation khai jatong gross human rights violation by keng tong jani protected state jeban takrom di naga wo seng nuk tong khau sakang go bnirong nukhna naga wo besek tabok bahai ke bopti klai notice aspa ain lagu khaibani ulo besek jorati notice borok rok dukhoman kha tei naga ni tabok o jorago omti haing tongman jorago besek nagaroni bebak ni jeborni birmanno seng solidarity tei borno seng kha khamani yapar horo tei borok bai seng kaham ke tayap tongo tini beseng sini naga ni team bthango amritsar punjab tei TPF ni team btini thangjak tini aro ni go joto meeting nai tei naga Sikhs tongo tei Tamil tongo ama haika Kashmiris tongo ama haiklai ge 5 nationalities tini asogoi bobo state of bahai ke jani state of bomti ki violation khai jatong abono sabnai tei abono kotor khlai gi bus kango tei bu sini rights violation ng jatong mani no kaisa ni kaisa suba su khalege abono hasil khaine ni rights to guarantee ro nyani bagai kok sabai to abne bagai sini orning vice president song thangja abne bagai okka soba bahaina sini thinang ni bagai tei odofani bagai belai ke apply phanangai phainai angkha khaige bus kangni 16 je program joto hati jofana hamjaknai joto no khabai khobai subanai tei nirok manjaknai je mansak sing tini ni bisingo nirok no saknaigo a jorago nirok joto no phai manjakhadi a jorago sini injustice ni kok sing sanai tei a jorago sing joto si praho violation to mane abani khorang sing ti salai tei abani justice ni bagai sing joto khorang palti sanai abani bagai nirok nini khawa thansa hanjagai tongkhe kok khok samung homung jobago si thansa ngdi thansa hamjaknai ro je thansa hamjaknai ro sobago thansangdi sobago thansa mari phunungdi abani bagai masawo thangnai strike bo ang nukha TPF strike da kokha asak butharjak tokharjak tongmani sing khadunai jak joto pal khlai khorang ti sathang strike joto pal baksa ke phaitu kebo mungsafana ar nigo kok sanai krikha joto ni kha khamani thansa nukjakha tei bonno bu joto nei tamne bazar hati school college sini je borok do faro joto kha khama bai thansa ke phunukha phiaba sangnu khara ne kaisa political party adino party rally rok declare khalekha abo tamni thansa ni mari de je pro Nagaland no kaisa ni rok ni example Nagaland no bu thansa kuni tegi bon khalei do apro rally khlai tum ya je pro kaisa mo thafana kaisa amon fana protibad basa आंदोलन खलाइखा नंग हमजाखा आरो सपोर्ट खाइदि मान्या केबा स्रिंग तंगदि आरो तै तमानि जुदा प्रोग्राम खाइगै आरो निगो तामहसनाय निजेनि बिसिंगो डिसयूनिटी तामनि फुनुबा यांका सागो यूनिटी हमजाबाय होनै यांखाय सामंगं खांखाय सोंनोगो आरो फेलायनानि जोंजां खालायनानि आबनो साखथारमानि सोंनोगो आबनि बागै तिब्रासा दफनो बार रिक्वेस्ट खाइगो थानसानो हमजागदि सय थानसानि बखातंदि गबै गथारनि बखाबाय थानसानि सामंगो थानसा फुनुबि bus kang 16 ang wansogo nira kebeng na tongla jodi niro ni bkhawo thansana hamjakhe to mo niro ni bkhawo thansana hamjakya bukhok baisa ga thansa yangke bi tahnai ongkla kha ta hosnai busu walai ya warai sak lai bung khang kai niro ni samung te humung bai clear sijak phinai abni bagane jotona sing o hani lokurok tabo amjogna krengkha belake o hani lokurok tabo sisajak jora dukhomama ni sing tewaisa abono moito khlai mamani jora moito manmani jora abono sing biskani salok kaham kreng khlai sing joto sini otrifra hani injustice na tungmarmo sing kaham ke record file khlai te kaisa ko tiprani government no tipra government no appeal khlai je tinini o program no sing lately observe khlai jangai 16 December lately observe khlai jangai aro jotone kaham kreng khlai suba su khainani bangai ang kobok mung narang jotono hambai te sobani sibai